Flora peatreener Aleksandra Ševoldajeva 2-0 võit karika poolfinaalis Sakule. Kuidas mänguga rahule jääd? Jäin väga rahule. Ma arvan, et tegime selles mõttes hea mängu. Tundsime hästi mängu iseloomu ära, leidsime ülekaalud ja ma arvan, et oli selles mõttes väga raske mäng, aga nautisime ja oli nagu selles mõttes kontrollial. See kiire värav vist andis ka palju juurde, et enesekindlusele ja et eduseisus ikka lihtsam. Ma ütleks, et eduseisus on selles mõttes lihtsam, sest et kõik sõltub peaks ole nagu tegelikult ju mängu iseloomust, et eduseis on, noh, kui ta on selline ühe-kahe väravaline, siis ta ei ole kunagi nagu kindel, et meil on olnud ka, ütleme, kolme väravalise eduseise, kus ta on nagu natukene nagu kehvasti meie jaoks lõppen seega. Ütleme nii, et see lihtsalt andis nagu tõestust, et nagu asjad toimivad, aga me oleks seda tõestust või seda nagu ja leidnud ka nendes momentides, mis me mängisime nagu edukalt välja, kas rünnakud või siis kaitsefaasid või seega ütleme, et see oli nagu meie kontrollial. Eelmises liigamängus saite haruldase punkti kaotuse. Kas leidsite siis kõik vead üles ja tegite hästi kõik järeldused ära? No mingisugused järeldusi me kindlasti tegime, midagi me korrigeerisime, eks ole siin, midagi me kindlasti saame korrigeerida veel nii-öelda järgmistes mängudes, aga Tabasalu tegi ju väga-väga hea mängu ja seal on ju väga head mängijad ja Tabasaluga on ju alati selles mõttes olnud nagu keerulised mängud, et nüüd on neil nii-öelda uus staff ja uued ideed ja mängijad on väga-väga näljas, et tegid väga hästi kaitsefaasi, mängisid nagu oma momentid välja ja ainult nagu suur kiitus Tabasalule, et seega on nagu mille peale nagu mõelda ja milleks nagu valmistuda. Siin kaaskommentaatoril Maria Sootakil ka natuke liialdades flashbackid tekkisid seda Saku poolfinaali nüüd täna vaadates, et eelmisel aastal neile poolfinaalis kaotasite, et kuidas teil oli, et kas meenutasid ka mängijatele seda, et kas ammutasite sellest lisamotivatsiooni, et nüüd täna neile kätte maksta selle eest? Ei, ma arvan, et me selles mõttes nii pikalt nagu edasi tagasi nagu ei mõtle, et me keskendume nagu selles mõttes sellele, mis on nagu meie kontrolli all praegu ja ma arvan, et kõige rohkem ongi nagu võibolla need viimased mängud, mis meil on nagu olnud, et mille peale me nagu toetume ja noh, ütleme, nagu ma arvan, et see on jah pigem see, millele me mõtleme. Karika finaal 25. mail tulemas, kui põnevusega seda ootad ja Tabasalu on vastane, et mis sellest arvad? Mul on väga-väga hea meel. Ma päriselt ka selles mõttes, et ma arvan, et Kaspar teeb väga head tööd Sakuga. Ma arvan, et Valeri teeb väga head tööd Tabasaluga. Et mul on hästi-hästi hea meel, et ütleme, et mängude nagu võistluslikus või kvaliteet on nagu tõusnud ja Tabasalult on selles osas on nagu noh, kindlasti tulemas nagu väga-väga tugev nagu vastane. Et ma usun, et mäng tuleb suhteliselt ette arvamatu ja väga põnev. Aitäh! Aitäh!